Kini pa rin balitang Kapampangan. Sinadya na ni Gobernadora ning Balen ay Lilia Pineda ing Arayat National Park ing Barangay San Juan Banyo bilang metong paralan ning pamagselebra ning kayang kayaldawan. Kini piyapakit na ning manungkulan ning kayang lugod king Arayat, king kapamilatan ning pamanampang kareng kayang matagumpeng proyekto para king lugar. Ing detalye king report ng JD Manaloto. Metong lareng memalen ning Arayat kareng pintalanan ning Gobernadora ay Lilia Pineda bilang pamagselebra king kayang kayaldawan. Keni binisita ning Gobernadora ing Arayat National Park king San Juan Banyo ametong kareng miapektuan king pamanalasa ning milabas sa Bagyong Ondoy inyang 2009. In behalf of the 36, lalo na ang buong Arayat, pinasasalamatan namin po kayo. Halos po naubos na ang mayroong sakit dito sa Arayat. At siyempre, lahat ng barangay workers, dahil sa inyo, masisipot kayo, halos po naubos na yung mga pinapaopera natin. Palakpakan po natin ang ating Gobernadora. Pepakit na mo naman ning lugod ning Gobernadora kareng memalen at king lugal kareng kayang proyekto para king Arayat. Ping maragulda pa rin kayang bukal, akaluklok na kanuning manibala inyang 2010. Metong niya ing San Juan Banyo kareng agad ng titukan niti. Kay batdang mipuruhan ring mapilang residente inyang kasagsagan ning Bagyong Ondoy. Governor Pineda po pinili niya po ing aldongay ni na spend niya o i-celebrate niya kayang birthday. Kaya po ken Balen Arayat, inano po buri na sabihan. Buri na po sabihan, kaluguran niya pong kaluguran governor, yung katamang Balen Arayat. Palakpakan tayo po yung katamang kaluguran governor. King salukuyan kanu, miyayaliwang proyekto na parikil king kabulasan, kapayapan at negosyo ring ada kay ning Gobernadora king Balen. Dakalya pa kanu buringgawan ni tiking lugal, aburi nang matupad, bayo mayaring kayang termino. I-develop kaya po ining San Juan Banyo. I-take over kay Kwanang Negay na. Kala po ayusan talangan din eskwela nyo, ayusan tayong ospital nyo, pilitan tamo po may university kayo kini, college school kayo king Arayat. Maswelo naman kanu ring memalen ning Arayat, uling metong lareti kareng pinili ng puntalan ning Gobernadora king Aldo ning kayang Kebaitan. Ako po JD Manaloto para king News Force Pampanga. Balitang tutu king Balen susuy.